Azul fell-awen, asentel n wass-a d aẓawan, d ccna. Ad nruḥ ar Bgayet. Bgayet d yiwen n wudem tuɣem tanumi tettwalim yid-neɣ. Yasin Zwawi i ɣ-d-isferḥen s yiwen uḍebsi d amaynut i yesɛan tesɛa n tezlatin igerrzen mliḥ mliḥ, aḍebsi mu isemma D awal kan. Ad s-iniɣ i Yasin, azul fell-ak a Yasin. Azul a Racid, azul i wid i ɣ-d-ittwalan lawan-a. Tanemmirt i leɛraḍa-inek i la télévision TQ5. S lferḥ ameqqran, yal tikkelt i k-id-nettqabal a Yasin, aḍebsi-agi-inek D awal kan, ad d-nesqerdec fell-as ameslay, ad s-nruḥ yiwet yiwet i tezlatin-agi di tesɛa yid-sent, acku ack-it mliḥ mliḥ, snat tineggura d tajmilt i terriḍ i unaẓur-nneɣ ameqqran n tezlit tatrart, Ǧamal Ɛellam, i ɣ-iǧǧan tura ugar n 4 iseggasen, Yasin. Aseqsi-w amezwaru, tɛeṭṭleḍ tikkelt-a bac ad tufiḍ aḍebsi, i wacu? Ad k-d-iniɣ, ma ad ixdem yiwen ayen ilhan, ilaq ittawi-d leɛṭil. Xaṭer lḥaǧa i yellan s tazzla, ur tettawi-d ara ayen ilhan, a Dda Racid. Nekki, xaṭer bdiɣ-t en 2018, umbeɛd akken i twalaḍ yeɣli-d lcovid-nni, donc nruḥ-as cwiya cwiya. Donc waḥed le grand arrangeur, Bazu, ara nsellem fell-as. Nexdem-as akken s leɛqel, c'est pour ça yettewwa-d am lḥaǧa ma tettewwa-tt-id à petit feu. Voilà. Nettmenni d ayen ara d-iɛeǧben i lɣaci. Parce que c'est un album acoustique. Yettwaxdem acoustique, nexdem alalen, les arrangements et tout, yerna à texte, s imeslayen, akken i twalaḍ. Voilà. S tidet, s tidet, walaɣ d leqdic, d amahil igerrzen aṭas, aṭas. Acki i yeǧǧan ssawleɣ-ak-id i wakken ad nexdem fell-as tadiwinit, ki t-id-tenniḍ, ayen yelhan yettɛeṭṭil, keččini textareḍ abrid-nni, wigad i d-yettawin lḥaǧa i yelhan yal tikkelt yettunefk lḥal, d imeqranen, ma ad nẓer yiwen am Ǧamal Ɛellam neɣ Yidir, ur ttnulfayen akken mkul seggas neɣ sin, ttɛeṭṭilen bac ad ssufɣen lḥaǧa igerrzen. Si 2018 i d-tenniḍ i tqeddceḍ akka fell-as, atan tura yurew-d lḥaǧa igerrzen mliḥ mliḥ. Tenniḍ di 2018, aṭas n tedyanin i d-yeḍran, yella lcovid, aṭṭan-agi, tella tmettant n Ǧamal Ɛellam, tmettant n Yidir, mačči d yiwet tedyant i ɣ-d-yeḍran, neɣ akka a Yasin? Mačči d yiwet, akka. Akka, a Dda Racid, d ṣṣeḥ, ɣlint-d akkenni, ɣliɣ-d ma nekkini deg aṭṭan, helkeɣ, twalaḍ, teɣli-d akka-ya. Donc tella une coupure akkenni. Mais lḥemdulillah, nkemmel, nessaweḍ, yeɛni, ɣer lebɣi-nneɣ, yeffeɣ-d, donc s lferḥ d ameqqran, ad nwali, yeɛni, d imsefliden, d win i yessnen, yeɛni, ki s-qqaren imeslayen ara d-yinin. Tura nekkini xedmeɣ, ɛetbeɣ fell-as, d ṣṣeḥ. Mais le résultat après ara d-ffɣen. Voilà. Xedmeɣ s wul-iw, ayen i d-yetteffɣen deg wul, yettawaḍ ɣer wul. Ncallah d win ara d-iɛeǧben i lɣaci, a Dda Racid, voilà. Akka, tesɛa n yizwal igerrzen maḍi, leɛqel, ṛṛay-iw, wissen, mmektaɣ-d, d awal kan, iḍaq ṛṛuḥ, lfani, tilelli, kawkaw, d wagi akk i d izwal n tesɛa n tezlatin n wawal kan, azwel n uḍebsi-agi. Qbel ad s-nruḥ yiwet yiwet, a Yasin, a wi yufan ad d-tiniḍ i wacu i tsemmaḍ D awal kan uḍebsi-agi-inek. Donc semmaɣ-as D awal kan par rapport ɣer yiwet la chanson, déjà, ɣennaɣ-tt D awal kan, d yiwet, atta din gar tezlatin. Tis snat, tsemma nessexdem awal. Donc, chaque la chanson, llan imeslayen, c'est la chanson à texte. Donc, tusa-yi-d akka, nniɣ-as, puisque la chanson d awal, donc d awal, xedmeɣ-as D awal kan. Voilà. Acti mu semmaɣ, yeɛni, xedmeɣ-as le titre D awal kan. Akka, D awal kan, aḍebsi, akka i t-id-yenna Yasin, seddaw tnemhalt tanaẓurant neɣ la direction artistique, arrangement, d maestro Bazu, neẓra ayen i d-teffɣen si Bazu dima d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Yasin, uqbel ad nruḥ s iseqsiyen s telqayt, d-nesmekti kan d akken aql-aɣ, u mačči aṭas akkenni i d-nesmekta tamettant n unaẓur-nneɣ ameqqran, Sliman Ɛazem i ɣ-iǧǧan 40 iseggasen aya. Waqila nezmer kan ad nruḥ ad nesmeḥ s yiwet n taɣect, txedmeḍ-tt d acḥal iseggasen aya-ki tura. Tasekkurt, ad nsel kan abruy, acku nesɛedda-tt-id yakan. Wa ɣ-d-tiniḍ ameslay ɣef Sliman Ɛazem, atan ɣur-wen ihi. Abruy, a tasekkurt i yecna Yasin Zwawi. Ufiɣ tasekkurt teḥzen, ur iban d acu tt-yuɣen, texmet kan seddaw uẓru, texmet kan seddaw uẓru. Mi tt-walaɣ temmuɣben, ɣileɣ d lbaz i tt-yewten, neɣ tugad si bururu, neɣ tugad si bururu. Aziɣen d iseggaḍen i d as-yerẓan afriwen, maca ki tɛawed ad teḍru. Tanuɣal-d. Yasin, awal-ik ɣef Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem yefka-d ayen i d-nehder fell-as drus, d agerruj, d yiwen, yeɛni, i ḥemmleɣ, izzuzen ɣer temẓi. Donc, nekkini, a Racid, la chanson-ini, ma tecfiḍ, d cci d ssebba-inu, asmi d-usiɣ ɣer Kanada, deg ṭunubil-ik, anagar Sliman Ɛazem, txedmeḍ-iyi-d acḥal n tezlatin umi sliɣ, tinna tmarki-yi, tmarki-yi mliḥ, ufiɣ tasekkurt teḥzen, et puis nekk akken i tt-fehmeɣ, iɣenna f tutlayt. Lezzayer, mi f tutlayt, yeɛni akken i tt-kecmeɣ, mi d nekki rniɣ-as-d les arrangements, waḥid Ɛetman Belɛid, rniɣ ɛelleɣ-as un clip cinématographique. Deg lklip-nni, xedmeɣ bezzaf les hommages zdaxel, à ma manière. Bon, la chanson ǧǧiɣ-tt akken tella, mais la chanson-nni xedmeɣ-tt f tyemmat, f iɣriben, mi ara twaliḍ lklip-nni, ad teẓreḍ llan bezzaf allalen zdaxel. Donc, c'est un hommage umi rriɣ. D'ailleurs, même ɣer la fin, la chanson, xedmeɣ-as abruy, un couplet, am akken c'est un dialogue, rniɣ-t sɣur-i, am akken heddreɣ-as i Sliman Ɛazem, nniɣ-as lemtel i ǧǧiḍ f tsekkurt, aql-aɣ mazal la ncennut, isem-ik ad yeqqim yelzem, d ajdid, ɣas akken yeqdem, aṭas i yerḥa lɣut, les guerres. Am cci nejlan si tmurt, terjim, tugi ad tseggem. Ma d tura, iɛum lqut, yella lxir. Wa yečča wa am lḥut, ya ɛemmi Sliman Ɛazem. Ihi, akka i tt-fukkeɣ la chanson-nni. Am akken c'est un dialogue, l'imagination. Sliman Ɛazem, terniḍ tewwiḍ-iyi ɣer Agni Ɣran, walaɣ Nna Ḥǧila, c'est un honneur i nekki. Yeɛni, d zzher i sɛiɣ, peut-être, ruḥeɣ ɣer uxxam n Sliman Ɛazem, dinna, am akken lḥaǧa i s-ḥusseɣ. Yeɛni, yemmut d aɣrib, mi yeǧǧa, yeɛni, tamurt-is, mi nekki mi wwḍeɣ ɣer dinna, walaɣ Nna Ḥǧila, teqqim teḥka-yaɣ-d, mi tt-cawreɣ, nniɣ-as a Nna Ḥǧila, atan ad xedmeɣ, yeɛni, Sliman Ɛazem, yiwet n taɣect, tenna-yi-d a mmi, Sliman Ɛazem ur yelli ara inu, d agla-nwen. Ça fait plaisir, s lferḥ d ameqqran. Asmi xedmeɣ lklip-nni, a Racid, ceyyɛeɣ-as i Bruno Ɛazem, ad nettsellim fell-as. Yefreḥ, yefreḥ, iwala-t, yefreḥ, ça m'a fait plaisir. Donc, d tajmilt i m-rriɣ, ayen i s-nerra drus ɛla kulli ḥal. Sliman Ɛazem, ayen i s-nefka drus. Donc, grosso modo, voilà. Tanemmirt a Xaṭer d tigejdit n lfen, yefka-d aṭas i lfen, inɛettab mliḥ, mliḥ. Ileɛtab, yerna yecna s teqbaylit, anda lweqt-nni ur tezmireḍ ara ad tehdeṛ s teqbaylit, netta yecna, iɣenna deg Fransa, ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, twalaḍ censurin-t, inɛettab, inɛettab mliḥ, mliḥ. Donc, ad irḥem Rebbi, ad fell-as yeɛfu, yerḥem. Akka, iɣsan-is si talwit, ad sgunfun akk di talwit, am netta, am weltma-s Ḥǧila. Am netta, am wid i d-nnan i ɣ-iǧǧan akka. Weltma-s Ḥǧila i ɣ-iǧǧan 2013. Ad irḥem Rebbi. Fell-asen ad tesgunfu talwit. Neqqim kan gar inaẓuren i nḥemmel, akka i ɣ-iǧǧan, dima deg uḍebsi-agi-inek, akka i t-id-nniɣ tazwara, snat tezlatin tineggura, Tilelli, Kawkaw, d tajmilt i terriḍ i Ǧamal Ɛellam. Ad nruḥ kan ad nsel di snat yid-sent abruy, ad d-uɣaleɣ s useqsi. Qqimet yid-neɣ. Yella afras, tella nnewwas, kawkaw germec d lekmeyya. Kawkaw germec d lekmeyya. Afras yeɛya, nnewwas teḥma, anezgum di tewwurt yettɛassa. Anezgum di tewwurt yettɛassa. Rnu-d aman i uṭajin, ččar-d tabuqalt di lɛin, err-d imi lṭufan. Gar imenɣi n dadda-m, tamart yeɛyan n baba-m, ttrunt abḥal d isusfan. Umden-an a Ḥuriya, sel i tiɣri n Kahina, i d-izegren tiqenṭert n ṣṣber. Ffeɣ akkin lḥara, s luluf ccuhada, immuten s lɛahd n lḥerb, immuten s lɛahd n lḥerb. Uh, a Ḥuriya, ččan-am amur-im. Uh, a Ḥuriya, ččan-am amur-im. Ččan-am amur-im. Yasin, Kawkaw tettwassen, aṭas i tt-iɛawden, d tazlit ifazen mliḥ, mliḥ, maca Tilelli, i tikkelt tamezwarut ad nwali akka kan anaẓur, iɛawed-as, yeɛni, akken i qqaren s tefransist, plus que jamais d'actualité, yettmeslay-d ɣef tlelli n tmeṭṭut, akkaki, Ḥuriya. A wi yufan ad d-tiniḍ acu i k-yessawḍen ad txedmeḍ akkaki tazlit-agi ad tessawḍeḍ. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Tazlit-agi, nekki akken i twalaḍ, di tazwara, qqimeɣ waḥid d Ǧamal Ɛellam, neḥka akka lwaḥi, donc, njebd akka-yi ayen i yexdem, ayen i yesɛedda et tout. Mbeɛd, tazlit-agi beddat, mačči akken i tt-ixdem netta. Ma akken i twalaḍ, mi ara truḥeḍ ɣer YouTube ad tɛelleḍ Ḥuriya. Ad tafeḍ ixdem-itt, Iga tamawt, mačči akken i tt-ixdem, keččini tawḍeḍ-as. Ah. Donc, les arrangements d Bazo, netta i tt-ixedmen akken i le style-nni. Nefka-yas ṛṛuḥ nniḍen. Voilà, en même temps, ilaq ad tḥusseḍ xaṭi, akken i tt-ixdem Ǧamal, ixdem-itt s le style nniḍen. Nekki rniɣ-as-d balak ahat, fkiɣ-as-d ṛṛuḥ nniḍen, nekcem s telqey f la chanson-nni, acu ay d-iniɣ, xedmeɣ-tt akka-yi, déjà d tajmilt i Ǧamal Ɛellam, fell-as yeɛfu yerḥem. Tajmilt daɣen-nni, tettmeslay f tmeṭṭut yettwaḥeqren, yettwaɛezlen, lweqt-nni daɣen-nni, zik-nni ẓriɣ tameṭṭut yewɛer bac rran leɛǧer f udem-im, tu vois, ṣṣuref allen-im, umden-an a Ḥuriya, umden-an lmedruma d ṣṣenɛa, tsemma même pas d tavirtin. Donc, llant bezzaf, ad tekcem deg la profondeur, yeɛni imeslayen, slil uf ccuhada, ma tameṭṭut ssnen-tt kan tinna i lewlaw et tout. Donc, yeɛni, akken ma twaliḍ la chanson-nni, d ayen ad tḥusseḍ mliḥ, ad tḥusseḍ mliḥ i tidet. Izen i yellan deffir n taɣect Tilelli, Ḥuriya, n Ǧamal Ɛellam, ki yeqqaren, ruḥ-as s telqayt, d izen, c'est un message très profond, lqay mliḥ, mliḥ. U tanemmirt-ik mi tettɛawdeḍ, a Yasin. Tura, ad nruḥ ɣer sebɛa nniḍen n tezlatin, bɣiɣ ad ǧǧeɣ yiwet, acku tḥuza-yi-d akken izmer lḥal ad tḥaz akk yal aɣrib, neɣ wigad i yeffɣen tamurt, mmektaɣ-d, ad tt-ǧǧeɣ d taneggarut, ad tt-id-sɛeddiɣ akken d tummit, tkemmel, maca ma nebdu si tiyaḍ. Ad nezwaru, Leɛqel, ad nruḥ ad nsel abruy si tezlit tamezwarut, Leɛqel, qqimet yid-neɣ. Ah, ay iẓri-w ru, a leɛqel cfu i iɛeddan fell-ak. Mačči d yiwet ad k-tt-id-neḥku, ɣas ktil rnu, zri-d zid lehlak. Axdam lxir shut, i bnadem lmebhut i inekkren leḥsan. Ayen akken i s-nexdem yettut, yerni ihedder s ttbut i ixeddem laman. Ay ul yesburren nniya, tkemmel-ak leḥya, muqel amek i k-xedmen wussan. Cwiṭ ṭṭejra lfakya, rrif n tala, ixerref wid iɛeddan. Ay ul yesburren nniya, tkemmel-ak leḥya, muqel amek i k-xedmen wussan. Cwiṭ ṭṭejra lfakya, rrif n tala, ixerref wid iɛeddan. Asmi akken i tfuk lɣella, mcawaren merra, nnan-as ay izem f iẓuran. Asmi akken i tfuk lɣella, nnejmaɛen merra, nnan-as times i tt-yerǧan. Ah, ay iẓri-w ru, a leɛqel cfu i iɛeddan fell-ak. Mačči d yiwet ad k-tt-id-neḥku, ɣas ktil rnu, ẓriɣ i tzid lehlak. Yasin, atan nuɣal-d. Leɛqel. D acu, iwacu txedmeḍ tazlit-agi, Leɛqel? Leɛqel, d bnadem, Racid, ilaq leɛqel. D bnadem ilaq leɛqel, d yesdaɣ-nni, c'est la reconnaissance, yiwen mi ara d-ixdem lxir, umbeɛd yettqal-as-d ixmir, yettɣiḍ-it lḥal. Donc, ilaq leɛqel, voilà, d ayen i njerreb, d ayen i ɣ-iḥuzan, voilà, amek tsemma, u imeslayen ad hedren f iman-nsen, voilà, donc, zemreɣ ad sfehmeɣ exactement d acu yellan, sinon balak ad s-isel yiwen ad tt-ifhem akken nniḍen, ad s-yini, ah, ziɣen kan ɛelmeɣ, mačči, ma kan s-nǧa akka yiwen ad s-islen, akka, ad tfakkeḍ kan akken i t-id-nesɛedda, abruy, abruy, ur keččini ad tfehmeḍ kan abruy, abruy, ciṭaḥ kan, ad neǧǧ wiyaḍ ad tfehmen akken temmed. Akka. Uqbel ad nruḥ ɣer tezlit tis snat, walaɣ belli aṭas i ttekkan, neɣ aṭas i yefkan afus n tallelt, anaẓur Murad Ɛedwan, Smaɛil Caɛban, Cawec, Ḥmed Kyas, xsani si talwit. Iwa, iwa, fell-as yeɛfu yerḥem, wa yemmut akka, oui. Ṣaleḥ Wacak, Murad Rabḥi, Nabil Ḥemlat, Wahab Ḥemlat, Samir Ṣayci, Samir Qasi, Redwan Ubucu. Aṭas i yellan, même le TRB. Aṭas i yellan, wi ɛawnen-iyi mliḥ, mliḥ. Smaɛil Caɛban Cawec. D widak i yellan deffir-i, ɛawnen-iyi, kul yiwen deg acu i d-yefka, wiyaḍ, à part d berra i lmusiqa, tfehmeḍ? Yella wa iɛawen-iyi deg imeslayen, wa iɛawen-iyi, kul yiwen d acu i d-iɛawen zi-s. Zita Racid, wa xedmeɣ-t, c'est un travail d'équipe. Voilà, donc llan les musiciens, bezzaf i ixedmen dinna, comme Slimane Ben Cheikh, Rafiq Nnawi, percussionniste, Sliman Beccix, c'est un violoniste, Nadir Ǧemɛi, llan daɣen la chorale, Munya, llan Zahra, Yasmin, Rabeḥ Nnus, Rabeḥ Zwawi, wa d yemma ixdem la chorale zdaxel. Ɛebdelɣani Tabat, si bezzaf i yellan imjuj, la liste tameqqrant, en tous les cas, ad d-afen umbeɛd. Ula d Muḥend amaru ameqqran, Muḥend Ayt Iɣil, yettekka. Muḥend Ayt Iɣil. Di tezlit tis snat, yettekka, Iḍaq ṛṛuḥ. Exact, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nexdem le dialogue-nni, dinna, akken ma twalaḍ, ccɣel à peu près, c'est un hommage daɣen, c'est un déclic, jebdeɣ-t-id ɣer Sliman Ɛazem, mačči d aglaw, le dialogue-nni. Donc c'est un hommage, puisque taggara ur tt-xeddmen ara a Racid, le dialogue, ma tekcem la chanson. Après, yella le message deg la chanson-nni, a Racid. Xaṭer tayi la chanson-ayi, di tazwara xedmeɣ-tt en vérité, ur skiddibeɣ ara, xedmeɣ-tt fi le Covid. Parce que c'est la fin du Covid, umbeɛd, le dialogue-nni, c'était prévu ad ihder fi le Covid, mais nmeslay, Waḥid Bazud, Muḥend Ayt Iɣil, yenna-k ccɣel ma thedreḍ fi le Covid, c'est quelque chose, d lweqt-nni kan ad iɛeddi ad iruḥ, mi nebɣa lḥaǧa ara d-yeqqimen, nɛawed nbeddel le dialogue, nhedder f ddunit, lɛebd ddunit, ad yesɛeddi tiqerḥanin, akken s-qqaren, akken i d-yenna deg dialogue-nni, mi d-yufa, c'est pas ça, yenna-ak d acu yellan, yenna-k a weddi d tayi ddunit. Zi-s lferḥ, zi-s lqerḥ. C'est pour ça nekcem umbeɛd deg la chanson-nni, twalaḍ akken, c'est berwali ɛla kulli ḥal, c'est rythmé, mais d acu, chaque couplet yesɛa le message. Ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad nezhu ciṭuḥ, ad nezhu i lhemm ad iruḥ. Akka, ad nsiwel i lfuruḥ. Après chaque couplet, yesɛa message. Yiwen le couplet, heddreɣ-d f lwaldin, wayeḍ couplet, heddreɣ-d f taddart-iw, wanisi-yi, ansi i d-kkreɣ, f idurar. Deuxième couplet, heddreɣ-d f iɣriben, ɛla-asen un hommage daxel. Le dernier couplet f imuḍan, f imuḍan, tsemma widak i ihelken, neɣ as-tɣaḍ-iyi lḥala-nsen, voilà. Ataya amek i truḥ, amek i tt-bḍiɣ d iḥricen la chanson-agi. Imi tt-id-tfehmeḍ, ay, nruḥ ad nsel, Iḍaq ṛṛuḥ, tizlit tis setta, walit-tt-id akka, ad nuɣal ɣur-wen. Azul a Yasin. Azul a xali Muḥ, amek tettiliḍ? Ça va kra? Labas, labas. I kečči labas? D acu ara k-iniɣ? Wellah ar iḍaq ṛṛuḥ a xali Muḥ. Ew. Ala, ala a Yasin. Ddunit, akka i tebna. S lferḥ d lqerḥ. Akka, d ṣṣeḥ, d tidet. Iḥeqqa, wellah ar xedmeɣ yiwet la chanson. D tajdidt. D acu tenniḍ lukan ad k-tt-id-awiɣ di lxaṭer-ik? Amek ihi? Di lxaṭer-iw, d lxaṭer n widak merra iḥemmlen tizlatin-inek. Ihi attan di lxaṭer-nneɣ. Ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad nezhu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen lxiq, ad nezhu i lhemm ad iruḥ, ad nsiwel lfuruḥ, yid-wen ad neddem acewwiq. Azul a tamurt-inu, azul fell-am s umata. Lezzayer s umata. Fell-am aḥuddu aḥunnu, ay teǧǧiḍ lkurama. Ay tefkiḍ lkurama. Ɣas ayda nebɣa neddu, ɣur-m ara d-nerzu, mi ara d-tefriwes tasa. Ɣas ayda nebɣa neddu, ɣur-m ara d-nerzu, mi ara d-tefriwes tasa. Ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad nezhu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen lxiq, ad nezhu i lhemm ad iruḥ, ad nsiwel lfuruḥ, yid-wen ad neddem acewwiq. Atan nesla-yas-d i ubruy-agi, tura nruḥ ɣer tis kraḍ, Ṛṛay-iw. Ṛṛay-iw, ɣef wacu i s-id-tewwiḍ, a Yasin? Ṛṛay-iw, Racid, Tma, nekki d ay titre, ɛla kulli ḥal, la chanson-nni teqqar-d ṛṛay-ik. Ṛṛay-ik tewwi lhawa, tiɣri ufennan ɣas sel-as. Ak d isefru, ak tirga, mkul awal s lmeɛna-s. Awal neqqar-it-id, akken i s-yenna Sliman Ɛazem, akken i s-yenna Meɛṭub Lwennas, akken i s-yenna Muḥend Umḥend. Donc, nekkini, d yiwen i tewwi, akken i s-yenna Deḥman Lḥerraci, akken i s-yenna Lḥesnawi. Donc, tusa-yi-d tikti akka. Donc, ṛṛay-ik tewwi lhawa, tiɣri ufennan ɣas sel-as. Nexdem-itt am akka, iɛawen-iyi deg imeslayen Ɛebdelqader Yusfi. Tma nesseqdec cwiya awal n dinna. Donc, umbeɛd zzi-s les messages daxel. Am akken, de temps en temps, lɛebd ilaq ad isel i ufennan, i la chanson à texte. Balak ad d-ikkes kra n lḥikmat zzi-s, kra, yeɛni, balak tella lḥaǧa ad yaf. Donc, dinna, deg la chanson-ya, llan les messages daxel daɣen, kif kif. Chaque couplet yesɛa un message. Voilà. Ihi, a Yasin, ad nruḥ, bɣir leɛḍil ad as-d-nsel abruy si ṛṛay-iw. Ṛṛay-ik tewwi lhawa, tiɣri ufennan ɣas sel-as, ak d isefru, ak tirga, mkul awal s lmeɛna-s. Anda i tufiḍ zzedwa, ur ttɣima din yal ass. Ma tesliḍ zzhir yeqwa, susem xir, beɛd-ik fell-as. Anda i tufiḍ zzedwa, ur ttɣima din yal ass. Ma tesliḍ zzhir yeqwa, susem, beɛd-ik fell-as. Ur ittaf akken i s-yehwa, muḥal ad yili labas. Ur ittaf akken i s-yehwa, muḥal ad yili labas. Ṛṛay-ik tewwi lhawa, tiɣri ufennan ɣas sel-as, ak d isefru, ak tirga, mkul awal s lmeɛna-s. Nuɣal-d tura wissen. Tizlit wissen, d acu tmeslay, a Yasin? Wissen d la chanson n tayri. Donc, sxedmeɣ yiwet la chanson n tayri f leḥmala, tayri yettwaɣedren. Voilà. Donc, ad kem-ttuɣ yiwwas wissen, ma yella msamḥeɣ d lmuḥal. D ul-iw i d-yettcektayen, mazal yettwajreḥ mazal. Donc, nehder f tayri, voilà. Donc, tayri. Ulac win ur nesɛedda ara tayri, voilà. Ulac win nesɛedda tayri, ulac win yecnan ɣef tayri, ula d Sliman Ɛazem iḥemmlen ad slen imɣaren yecna tayri. Tayri tella di yal anaẓur nesɛa yecnan ɣef tayri. Akka, tayri, tayri, d tezlit wissen, nruḥ ad nsel abruy seg-s. Ad kem-shuɣ ahat wissen, ma yella msamḥeɣ d lmuḥal. D ul-iw i d-yettcektayen, mazal yettwaqreḥ mazal. Ad cehden fell-i yitran, asmi fukken imeṭṭawen, d idammen iẓri-w i d-yeḥman. Tayri-nni mi giɣ ccan, tuɣal-iyi-d d asennan, tessufuɣ deg-i leɛqel, tessufuɣ deg-i leɛqel. Mazal ul-iw yettwaqraḥ, mazal s tayri-m yeknef, lǧerḥ-iw mi d-ileqqaḥ, targit-a t-id-tessendef. Mazal ul-iw yettwaqraḥ, mazal s tayri-m yeknef, lǧerḥ-iw mi d-ileqqeḥ, targit-a tidet sendef, imri-nni ɣileɣ ad yefteḥ, iṭalleɣ fell-as yezlef, targit-nni deg i rǧiɣ lferḥ, d uḍan ass-a yetxellef, ad kem-shuɣ ahat wissen, ma yella m-semḥeɣ d lmuḥal, d ul-iw i d-yettcektayen, mazal yettwaqraḥ mazal, ad cehden fell-i yitran, asmi fukken imeṭṭawen, d idammen iẓri-w i d-yeḥmal. Tayri-nni mi giɣ ccan, tuɣal-iyi-d d asennan, tessufuɣ-d-iyi leɛqel, tessufuɣ-d-iyi leɛqel. Nuɣal-d. Yasin, tura, d awal kan, d awal kan, d nettat i yewwin akkaki azwel uḍebsi-agi. Ɣef wacu d-tewwiḍ awal d awal kan? D awal kan daɣen, akka tayi, nehder-d ɣef awal i yellan lqay, lemtel i ɣ-d-ǧǧan imenza. Yebnan f lsas iṣeḥḥa, nnan-d awal d lfeṭṭa, ma d tasusmi d idehban. Awal yesɛan lmeɛna, ɣas akken d leɣna, bab-is ad t-cekkren medden. Awal yesɛan lmeɛna, yeɛni, ɣas akken d leɣna, bab-is ad t-cekkren medden, i lebda ad t-cekkren medden. Nniɣ-as Yasin mi t-id-yenna, i lebda ad t-cekkren medden. Donc, d ay daɣen, c'est des messages, lukan s wedrim lehdur, tilasa, awal s lqanun. Tura aql-ak twalaḍ lɛibad, win iɛeddan ad d-ihder kra, ama deg Facebook, ama ad ikteb kra, mi lukan s wedrim, yeɛni lehdur, yiwen, lɛebd ad yazen lehdur-is. Donc, annect-ayi, f annect i tt-xedmeɣ la chanson-ayi, timeslayin, nekk i s-qqareɣ, nniɣ-as daɣen i zdaxel, ki s-qqaren, la les messages, win akken yeɣleb yiles-is, i d-igerrun di ndama. Tu vois, des fois quelqu'un, Rachid, ad d-yini lhedra, à peu près, mbeɛd ad yendem. Donc, nniɣ-as, win yeṭṭfen deg awal-is, ɣur medden yesɛa lqima. Quelqu'un, win i yesɛan, yeɛni, la parole, ma ak-d-nnan mlaqaɣ deg umkan flan, ssaɛa flan, d respect kan, d leqder ad yernu. C'est pour ça i s-nniɣ win yeṭṭfen di leqder-is, ɣur medden yesɛa lqima, win yettqadaren iman-is, zeddig lecɣal-is, ur yettwargam di rreḥba, di lqeɛda, mi ara yeqqim ɣas deg leɣyab-is, ur s-qqaren ara flan-nni, ah, kečči winna. Donc voilà, ça y est, acu thedder la chanson. Ncallah, d tin ara d-iɛeǧben i yimsefliden. D awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendal. D awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendal. Awal ma yella d yir awal, d yir awal, yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lhemm d ixulaf. Lemtel ɣ-d-ǧǧan imenza, imenza, bnan f lsas iṣeḥḥan. Bnan f lsas iṣeḥḥan. Nnan-d awal d lfeṭṭa, d lfeṭṭa, ma d tasusmi d idehban. Ma d tasusmi d idehban. Awal yesɛan lmeɛna, lmeɛna, ɣas akken d leɣna, bab-is ad t-cekkren medden. Awal yesɛan lmeɛna, lmeɛna, Yasin mi t-d-inna, i lebda ad t-cekkren medden. Twalam akka, dinna, Yasin, akka i t-id-neqqar nekni yal ass, yal amahil neɣ axeddim, aqeddic, aqwun deg-sen, deg-s ifassen, yeɛni mačči menwala kan, ad d-isuffeɣ dima ayen yelha, ayen yelhan, d caki yeǧǧan, ad wen-d-iniɣ, kenwi, kunti d-yettwalin akkaki TQ5, bɣiɣ ur ttɛeṭṭilet ara, ruḥ ad teslem i uḍebsi-agi n Yasin Zawi, d awal kan, ila wana teslem, ama d imeslayen, ama d aẓawan. U akka i t-id-yenna Yasin, ttekkan deg-s aṭas ismawen i yettwassnen, amedya Nadir Ǧemɛi, ad twaliɣ yettekka di lbonjo, Bazu, Muḥend Ayt Iɣil, Ɛetman Belɛid, Naǧib Smaɛili, Smaɛili. Kamal Sɛawi, la liste d tameqqrant, wellah ya Racid, ɣir aql-ik tettwaliḍ. Donc, atan ad tt-ttwalin, ad tt-ttwalin, wigad i d-yettwalin TQ5, ad ttwalin. Ad ttwalin, ah, d'accord, d'accord, xlaṣ. Voilà, donc, qqimt kan snat tezlatin, ad t-id-nekfu, ad ǧǧeɣ akka-d tazwara-nni taneggarut, tin i iḥuzan aṭas nekkini personnellement, ɣas ulamma lhat yakk. Wellah, xir umi tḥuza Racid, tanemmirt tameqqrant, d ṣṣeḥ. Lfani, ad nruḥ ɣer Lfani, mbeɛd nuɣal ɣer tneggarut. Lfani, ɣef wacu i s-id-tewwiḍ Lfani? Lfani? Lfani, ccɣel, win i iɛecqen ddunit, ɣer-as ddunit ay lfani. Lɛibad, aql-ak twalaḍ, a Racid, a yemma, lɣaci, wa yettnaɣen f l'héritage, wa yettnaɣ f leḥwayeǧ, yeɛni, quelque chose de ḥaǧa banal akka-yi. Mbeɛd semmaɣ-as Lfani, a win iɛecqen lfani, ilu s umur-iw ssmaḥ, ansi k-yehwa bdu tirni, ddem ansi tebɣiḍ. Donc, ɣas ddem bɣir cceḥ. Tma, mi ɣer la fin, ur yettdumen anagar ṣṣeḥ. Tma, ay tebɣuḍ txedmeḍ, mi ṣṣeḥ ad d-ibin. Voilà, c'est des messages zdaxel, u tayini, tizlit-ayi, nat leḥwayeǧ, hedreɣ-tt-id f yiman-iw. Voilà. Akka. Ad nruḥ ad s-nsel. Amek i ɛaceɣ nekkini, akka zdaxel. Ad nruḥ ad nsel i Lfani, ad nuɣal ɣur-wen, slet-as-d. Win iɛecqen lfani, ilu s umur-iw ssmaḥ. Si k-yehwa bdu tirni, ɣas ḥaweṣ mebɣir cceḥ. Serrḥeɣ-ak awti-nni, imi lmut ad tili, ulac i yecban ṣṣeḥ. Serrḥeɣ-ak awti-nni, imi lmut tegguni, ulac i yecban ṣṣeḥ. Akka, nusa-d ar tneggarut, taneggarut, mmektaɣ-d, mmektaɣ-d, tḥuzaḍ aṭas akkaki iḥulfan n wid akkaki i ǧǧan tamurt, a wi yufan akkaki ad d-tiniḍ d acu i k-yessawḍen, neɣ d acu-tt l'inspiration i d-yusan bac akken ad d-tɣenniḍ tazlit-agi, a Yasin? L'inspiration, yiwen ki, d'abord, amɣar n baba, d yiwen i iɛacen di lɣerba, les années après lgirra-nni, u lɛibad i ssneɣ, leḥbab-iw, azgen ameqqran d iɣriben, deg acu telliḍ kečči, deg acu llan, la liste d tameqqrant. Umbeɛd, la nostalgie. Llant leḥwayeǧ, tura akka i aql-aɣ nekni dayi, ɣas mačči d iɣriben, llant leḥwayeǧ ruḥent. Tala, lqahwa n tɣellayt. Donc, c'est ṣṣyaḍa-nni, donc, annect-agi, xedmeɣ-tt, le message, la nostalgie, ɣer la fin, rniɣ-as-d, yeɛni, terẓa-yaɣ lɣerba afriwen, tebṭa-yaɣ ɣef wid i nḥemmel. Atnan di tmura medden, wa yebɣa ad d-yuɣal, wa yeḥṣel. Donc, lḥerraga, la ur nezmir ara ad d-yeqqel. La ɣaleb. Beɛd un dialogue aɣrib akini, ɣer la fin, wissen ma nedder ad d-nuɣal. Donc, il y a un message, lɣerba tettaǧǧa-d limara. Il y a des traces. Akken gac ruḥen ifennanen-nneɣ, am Lḥesnawi, deg l'île de la Réunion, Sliman Ɛazem, Yidir, anan meṭlen deg lɣerba. Tsemma ɛacen, amek ara k-d-iniɣ, anagal iɣriben ara s-iḥussen, waḥed widak i iḥubben, yeɛni, tutlayt, i iḥubben, yeɛni, les traditions, xaṭer ma tḥubbeḍ annect-agi, twalaḍ tekkreḍ tɛaceḍ-ten. Parce que leḥwayeǧ-nni ɣni d Racid dinna, zemreɣ ad k-d-iniɣ la nouvelle génération-agi, ur ssinen ara taɣellayt, ur ssinen ara abrid aqdim, acwiq n lxalat. Donc, d ayen ad d-nejj nekkini, ad s-ini wa balak peut-être un jour, d'ici 50 ans, ma nruḥ ad nɣib, ad s-ini rǧu ad ḥufeɣ d acu i d-yenna wayi, d acu d, on sait jamais, lḥaǧa ad yeqqimen, am akken ma tiniḍ, c'est le patrimoine-nneɣ. D tutlayt-nneɣ, kul ḥaǧa, c'est pour ça njemmel-d. D'ailleurs, ɛelleɣ-as tixbar, nniɣ-as, tsemma, tudrin, voilà, donc, nekka-d akk, Exactement. Ayen i nɛac s umata. Akka, ad nruḥ ihi ad nsel imeslayen i tuɣem tannumi ad tsellem zik, tura ɣaben, imi Tayi, a Racid, tayi, a Racid, bɣiɣ kan ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Asma, nekkni, mi ara nekcem, tayi d inaẓuren i tt-issnen. Mi ara nekcem ɣer studio, tu vas faire des témoins, umbeɛd après ad tɛawed, ad iskecm la musique, et tu vas tɛawed la voix. Akka. Ok. Les chanteurs-ik la k-ixeddmen, mi ara kecmen ɣer studio. Tayi a Racid, tellement ɣennaɣ-tt s ṛṛuḥ. Asmi tt-ɣennaɣ, Bazu yenna-d ur ttɛawad ara la voix, yenna-d, c'est témoin d win i yeqqimen. Donc, yenna-yi-d vraiment, d'ailleurs, ad s-ttakeɣ azul d aḥmayan i Bazu, iɛawen-iyi mliḥ. On a changé les gammes et tout. Mi s-nniɣ ad s-ɛawdeɣ la voix, yenna-yak xaṭi. Yenna-yak lukan ad tɛawdeḍ, tizmer ḥal ad teswiɣ. Donc, d ṛṛuḥ-nni s-nefka ṣṣut, yeǧǧa ṣṣut-nni, ad s-iniɣ tanemmirt i Bazu, voilà. Imi k-t-id-yenna umaestro Bazu, c'est clair, mi yeẓra acu yeẓra, acu ixeddem. Nniɣ-as i wacu ad ɛawdeɣ, yenna-d ur ttɛawad ara taɣect, eǧǧ taɣect-ayi kan. Bon, voilà. Akka, donc, atan nḥar ad nruḥ ad s-nsel, attan ɣur-wen ihi tizlit n Yasin, mmektaɣ-d, qqimet yid-neɣ. Sslam-iw ɣef idurar, ansa akken i d-nefruri. Tudrin, lḥerma d sser, laṣel din i yedduri. Di lejdud i d-nuɣ aẓar, muḥal ad nenker, fell-asen i nerfed tiɣri. Amacahu, amacahu, winna nahu ad yaf lhu. Amacahu, amacahu, winna nahu ad yaf lhu. Sliɣ i lehwa tekkat, abeḥri yetthuzzu-d ccjur, mmektaɣ-d lqahwa n tɣellayt, mmektaɣ-d lleqṭ uzemmur. Sliɣ i lehwa tekkat, abeḥri yetthuzzu-d ccjur, mmektaɣ-d lqahwa n tɣellayt, mmektaɣ-d lleqṭ uzemmur. Netteffeɣ berra i taddart, s lemkaḥel nettṣeyyid aẓerẓur. Netteffeɣ berra i taddart, s lemkaḥel nettṣeyyid aẓerẓur. Mmektaɣ-d, mmektaɣ-d, mmektaɣ-d ayen iɛeddan. Mmektaɣ-d, mmektaɣ-d, mmektaɣ-d ayen iɛeddan. Cedhaɣ-k-id ay abrid aqdim, win yettawin ɣer tala, d icewwiqen n temɣarin, s leḥnana d isefra. Cedhaɣ-k-id ay abrid aqdim, a win yettawin ɣer tala, d icewwiqen n temɣarin, s leḥnana d isefra, sukin-aɣ-d s tezlatin, d ajgu wexxam ar ass-a. Sukin-aɣ-d s tezlatin, d ajgu wexxam ar ass-a. S lmeḥna, s lmeḥna, s lmeḥna i d-n Terẓa-yaɣ lɣerba afriwen, tebḍa-yaɣ f wid i nḥemmel. Atnan di tmura n medden, wa yebɣa ad d-yuɣal, wayeḍ yewḥel. Turez-aɣ lɣerba afriwen, tebḍa-yaɣ f wid i nḥemmel. Atnan di tmura n medden, wa yebɣa ad d-yuɣal, wayeḍ yeḥṣel. Nectaq-iten, cedhan-aɣ, wissen ma nedder ad d-nuɣal. Nectaq-iten, cedhan-aɣ, wissen ma nedder ad d-nuɣal. A lɣerba, a lɣerba, yak tettaǧǧa-d d imɣaren. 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 Akka, akka, d ṣṣeḥ. Nekkini, waḥed, ma ulac ɛecra iberdan i sliɣ, Yasin. Akka, d akken teqqareḍ, ma iɣriben i s-isellen. Akka, tanemmirt tameqqrant. A Yasin, ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura, ma yella wani tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ur k-id-ttekkseɣ fell-as, nruḥ-as akk yiwet yiwet i tezlatin-agi-inek. Ad k-d-iniɣ a Racid, tanemmirt tameqqrant, tefkiḍ-iyi-d, yeɛni, tagnit i wakken ad d-hedreɣ ɣef uḍebsi-nni aneggaru. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i TQ5. Tanemmirt i wid i ɣ-iḥemmlen, le public, les fans. Tura llan les fans même deg Facebook, ad sen-iniɣ tanemmirt, xaṭer daɣen ttɛawanen-aɣ akka, tura zik les fans nettaf-iten deg tzeqqa et tout, tura même deg Facebook ttlalan-d les fans, ttlalan-d daɣen les faux comptes-nni, aɛdawen-nni ttafeḍ-d des fois kda lḥaǧa, mais la la photo la walu, mais bon, nekkni ur necliɛ ara, akken i s-qqaren. Nekkni l'essentiel, neṭṭalay ɣer wid akken i ɣ-ittkurajin, mi ara txedmeḍ lḥaǧa, ad k-d-ifk un bon commentaire, ça m'encourage vraiment. Donc, d ayen i ɣ-iǧǧan i wakken ad nkemmel ɣer zdat, i wakken ad nernu, ad nefk i lfen, nexdem-it s wul-nneɣ. Ad d-iniɣ tanemmirt a Racid, tanemmirt kra wi ɣ-ittɛawanen. Ma yella nesɛa ḥedd ur d-nebdir ara, ɣ-ismeḥ. Peut-être nniɣ-ak-d akkaya. Voilà, Racid, ncallah ad nuɣal s le clip, ncallah, i la chanson, balak d tayini, ncallah, ad neffeɣ s le clip akken iwata. Voilà, Racid, tanemmirt. Akka, akka, nusa-d ar taggara, unaẓur Yasin Zwawi, mmi-s n Bgayet, u nessaram albaɛḍ n wussan, ahat wigad akka ixeddmen akka les spectacles dagi di Lkanada, ad t-id-ɛerḍen, nettraǧu s ccuq, d yiwen unaẓur. Racid, ncallah, ncallah, aql-aɣ deg yiwen n lxiṭ, ncallah. Ma yekteb Rebbi, ncallah, ad nili dinna, ncallah. Nekkini nniɣ-as, wigad akka ad ixeddmen akka les spectacles, dagi nniɣ-as di leɛnaya-nwen, ma tzemrem ad d-tawim Yasin Zwawi, xaṭer d yiwen unaẓur yuklalen, si zik ixeddem ayen yelhan. S lferḥ d ameqqran. Nessaram ad k-nwali, u ad tiliḍ yid-neɣ dagi di studio di Montréal. Akka kan i d-nusa ar taggara. Xedmet en 2010, c'était deg la salle-nni d tameẓyant, ma tecfiḍ a Racid. Ah, public peut-être, mais ncallah ad s-nɛawed, ad s-nɛawed dans une grande salle. Meqqar, ncallah. Ncallah ad s-nɛawed ayen yelhan, ncallah. Wa wen-d-fkeɣ ttiɛad, ncallah, am ass-a, ncallah. A Yasin, tura ur zmireɣ ad k-d-iniɣ ihi nemfaraq bla ma ḥkiɣ-d yiwen ubruy, xerṣum, d awal kan, dɣa d awal kan, awi-d kan awal, abruy seg wawal kan. D awal s umundulin, s lkardinut. Donc, voilà, d awal kan, abruy. Awal ma yili d yir awal, yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lemdi ixulan. Awal ma yili d yir awal, yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lemdi ixulan. Awal kan. ɣas d awal. Ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendem. D awal kan, ɣas d awal. Ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendem. Awal ma yella d yir awal, d yir awal. Yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lhemm d ixulaf. Lemtel ɣ-d-ǧǧan imenza, imenza, bnan f lsas iṣeḥḥan. Bnan f lsas iṣeḥḥan. Nnan-d awal d lfeṭṭa, d lfeṭṭa, ma d tasusmi d idehban. Ma d tasusmi d idehban. Awal yesɛan lmeɛna, lmeɛna, ɣas akken d leɣna, bab-is ad t-cekkren medden. Awal yesɛan lmeɛna, lmeɛna, Yasin mi t-id-inna, i lebda ad t-cekkren medden. Yasin mi t-id-inna, i lebda ad t-cekkren medden. D awal kan, ɣas d awal. Ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendem. Awal ma yella d yir awal, d yir awal. Yettaǧǧa-d ccwal, yeggar lhemm d ixulaf. Ayyuz, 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 ayyuz. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Lxaṭer-nwen. Tanemmirt a Racid, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt keččini iqeblen tinebga-nneɣ. Isɛan nemlil akka d isental nniḍen, d inaẓuren nniḍen, di yal taɣult n ddunit, n umaḍal, n yidles, n tudert, n tussna. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.